¿Vas a defecar en el cereal de mi bebé? Gallina de... ¡Oh! ¿Quieres orinar en mi mamá? ¿Ah, en su cara? ¡Ah! ¡Ah! 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive. 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing. Ah, pero claro que no lo haré. ¿Quieres deshacerte del demonio o no? Lo sé, pero ¿por qué no vamos a la tienda y compramos un pollo y ya? No, amigo, necesitas un sacrificio de sangre. Bien, dámelo. Hagámoslo. Aguarda, dame un segundo, deja que me prepare. ¿Vas a defecar en el cereal de mi bebé? Gallina de... ¡Oh! ¿Quieres orinar en mi mamá? ¿Ah, en su cara? ¡Ah! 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 ¡Voy a matarte, gallina! ¿De dónde sacas esa gallina? ¿De la granja de tu tío? Es gallo, de una pelea de gallos. Estás muerta, gallina. ¡Maldita gallina! ¿Qué te pasa? ¡Te asusté! Bien, eso es, No te buen quieres ataque. meter conmigo, ¿verdad? ¡Es el gallo! ¡Muérdelo tú, Malcolm! ¡Muérdelo! ¡Métela a verlo! ¡Maldita! ¡Sí! ¡Ve lo que hago con tu hijo, maldita gallina! ¿Qué haces, bro? ¿Qué hiciste? ¡Estoy poseída! ¡Ese pollo está poseído! ¡Acabaste con el ave, Malcolm! ¡Eso es! ¿Qué importa si es gallo o gallina? Malcolm, el pollo. Voy a mandarte al infierno de las gallinas con gripe aviar, así que salúdame al coronel. ¡Maldición! Eso fue un juego intenso de Angry Birds, hermano. Cielos, amigo, lo hiciste. Creo que esta casa está limpia. Bueno, quizá no limpia, pero el demonio seguro se fue. ¿Y ahora qué rayos haremos con todo este pollo, Malcolm? Ah, sí. Pregúntale al negro. Delicioso. Sí. Salud.